Wel, mae yna dipyn o lygfa yma ynghylch y gwartheg ar hyn o bryd, sef y grŵp o 3 i'r Brydiau Cynhenid. Ac yn gwmni fi ar gyfer hon, Tiwdor Williams o fferm Rhydyreinion Bach Llansanna. Na chi enw da'r fferm, Tiwdor? Ie. Na, mae'n braf cael dod yma i mwynhau'r sioe. Da ni wedi cael diwrnod ar hyd y wrsos, dweud y gwir. Chi wedi cael wythnos brysur, Tiwdor? Do. Fel teulu yn dod ynghylch y defaid, wedi cael llwyddiant? Do, ni'n beirniadu'r defed caled di llun. Ac oedd yn ferch yn cystadlu efo'r defed pedigree di llun. Ac oedd wedi cael llwyddiant da iawn. Sioe i'w chofio. Dwi, yndi. Ac yn cadw biches o gwartheg Burgor Nadre, a chwarae teg i chi wedi dod a'ch tei heddi nawr i atgoffa pawb o hynny. Ie. Neb yn gwybod llawer amdana i dwi'n meddwl yng Nghymru. Da ni ar chwal yn bob man yng Nghymru. Pam y Burgor ni chi felly Llansanna? Wel, dwi'n gweld nhw, maen nhw'n gwneud o da fel ni'n de. Maen nhw'n hawdd i cadw ac yn llwyan hawdd ac yn ddigon o laeth gyda ni, gwir hwnna. Maen nhw'n ddiches dda i chadw yn hawdd. Ond dewch i ni droi'n sylw te nawr, Tiwdor, at y gystadleuaeth yma nawr, sef gystadleuaeth y grŵp o 3. A gofynion y gystadleuaeth yma yw bod yna un tarw, ynddo fe, a mi allith fod yn darw hŷn neu'n ifanc, a wedyn 2 aner neu hefer, ynddo? Ie, 2 hefer, ie. Ac dyma ni te'r gwartheg Dion Cymreig ein bryd brodorol cynhenid ni yma yng Nghymru wrth gwrs. Beth am y tîm yma? Beth ych chi'n meddwl o'r ein te? Mae'n dîm da chi. Mae'r tarw'n andros o... Clamp o darw. Clamp o darw, dyn ni, mae'n andros o seis. Mae'r 2 hefer yn paru dda hefo'i gilydd hefyd. Ni'n gweld tarw Ken Ellis wrth gwrs fan hyn ar y pen, a wedyn Arfon Williams a'r hefer Mynach Gwyneth yn y canol, ac Eirian Lewis wedyn o Langybi, Ger Llambed ac Eirianfa Ebryll y Degfed. Grŵp da iawn, a mi oedd dosbarth yr heffrod dydd Llun yn grŵp eithriadol, yn gystadleuaeth yn ddosbarth dylen ni wedi, eithriadol o gryf. Un o'r gystadleuaeth mwyaf ystalwm y siwr. Oedd y dosbarth o heffrod Dion Cymreig gorau sydd wedi bod mae'r sawl blwyddyn yn ôl y gwybodaethon, a dyma ni'n gweld 2 heffer trawiadol iawn fan hyn nawr. Mae rhai gweud, maen nhw werth i'w gweld ac Eirian Lewis yna'n sicrhau bod y gwartheg yn edrych ar ei gorau, pwysio ac yn... Mae'n neis gweld cymaint yn cystadlu yn y gwartheg Dion yn ôl a dydyn. Mae'n bwysig. Mae'n bwysig i gadw. Mae'n bwysig. A mae'r tarw na, mae'n anferth yn dweud. Clamp o darw ac yn werth i weld ar lliw di yna yn disgleirio yn y hael bore yma. Maen nhw'n edrych yn ardderchog yn nhw. Ware teg, y gwartheg Dion Cymreig yn dal i tir yn sicr. A dyna ni te y beirniad nawr yn y dosbarth yma nawr, ac yn derbyn y fraint o feirniadu eleni Mrs Nerys Ellis, fferm Hafod Ifan, Ysbyty Ifan, Betws y Coed. I chi'n nabod Nerys? Nabod chydig yn i, o'r teulu lle. Maen nhw wedi bod yn cadw gwartheg Dion esblynyddodd i thad yn ddyn mawr efo'r gwartheg Dion. John Elwyn Hughes wrth gwrs oedd i thad. Maen nhw'n cadw dros 200 o wartheg Dion Cymreig yn croesi. Rhai ohonyn nhw gyda tarw Charolais. Yndi, mae'n dda bod pobl yn gael i gadw'r gwartheg Dion i chi. Maen nhw sy'n gwneud ar y tir uchel heb ddim gorfod cael bwyswyd a beth llun dydyn. A Nerys Ellis a'r teulu wedi bod yn dangos mewn sioe ar hyd a lled y wlad ers blynyddoedd, a wedi cael llwyddiant mawr dros y blynyddoedd. Dyn nhw'n dangos erbyn hyn, ond mae'n derbyn y fraint o feirniadu eleni. Dwi'n siŵr bod ti... Mae'n siŵr bod i'n wrth i bwyd. Goniant heddiw dydy cael beirniadu. Dyna hi nawr te'n aros yn eiddgar i weld y gwartheg Aberdeen Angus yn dod ati. Mae'r hein yn 3 da hefyd ydy. 3 da iawn, wedi mynd am darw bach ifanc sydd yn gweddi'n berffaith i'r 2 aner sydd yna. Maen nhw'n eitha gwastad ydyn. Maen nhw'n edrych yn wych. Werth i gweld. Yn sefyll yn dda ac yn dal i tir yn sicr nawr yn y dosbarth yma. Dyn nhw Tiwdor? Maen nhw. A nawr mae'r dorf yn ymgynnull i wylio hon. Mae gweld grŵp o nifeiliad gyda'i gilydd yn tynnu torf yn dweud. Oedd grŵp o 5 noson o blaen doedd o'n werth i weld oedd, a goriall y cat. Cofiwch nawr dosbarth y grŵp o 3 i'r Brydiau Cynhenid yw'r dosbarth yma nawr. A mae yna sawl bryd i ddod o hyd ger bron y beirniad. Mae'r Hirgorn, y gwyn Prydeinig British White, y Burgorn
Gwartheg yr ucheldir a'r Lincoln Reds i gyd ar y ffordd, ond adwn ni byth yn fyna am y tro. Dyna i chi olygfa, werth i gweld yma yn Llanelwedd yn y sioe fawr, sef pencampwriaeth y grŵp o 3 i'r Brydiau Cynhenid. A mae Tudor Williams o fferm Rhyd yr Einion bach, Llansannan yn gwmni fi o hyd. Mae'n gret cael bod yma i wylio'r cyfan. Yndw, tipyn o fraint cael bod yma yn y set flan. Mae'n eris mynd ar ei hyd nhw fan, de. A chi lun da, drychwch arnyn nhw yna. Ein Brydiau Cynhenid ni. Ble chi'n meddwl mae'n mynd te? Am ddrama, am densiwn sy'n yma, mae'n mynd nôl at yr henffordd. Mae'n tynnu'r henffordd ymlaen. Diddorol iawn, mae'r henffordd wedi dod ymlaen. A pwy arall te? Sydd am ymuno? Mae rhain yn wartheg, werth i gweld, mae rhaid gweud ac yn dîm ac yn grŵp o 3. Ar dderchog ffordd y teg. A'r Hirgorn. Felly ai dyna y penderfyniad? Sneb cweit yn siŵr beth sydd wedi digwydd. Ond fe ffindiwn ni allan nawr achos mae'r beirniad am Afel yn y meicroffon i esbonio'r penderfyniad ar hyn sy'n digwydd, felly dewch i ni dawelu am chydig i wrando ar ei sylwadau hi. I'd like to thank the show for this opportunity. It's a great honour. I have been humming and hawing in the back there, but first of all, it's so good to see the native breeds doing so well, and it's very, very important because they are our cattle. That's the main thing, and as you all know, they are on the up. That's another thing. Can I thank all the exhibitors for doing such a great job and wonderful cattle, and it hasn't been easy for anybody in this weather. I congratulate you all on producing these lovely cattle. Right, I have chosen these two. The first, Hereford, because they're like a peanut pod for me. They are matching, and for a group of 3, in my opinion, they've got to match. There are wonderful cattle behind me, individual, but when it comes to a group of 3, they've got to match in every aspect, and that's why I have come down to the Longhorns for being second, because they are very, very close in matching. And thank you all, that's all I've got to say. A dyna ni, dyna oedd y penderfyniad, dyna yw y penderfyniad. Yr henffordd wedi mynd â hi yn ennill y gil wobr llynedd, ond wedi mynd un yn well eleni, Tiwdor. Mae'n werth i gweld ydyn. Gyda'r Hirgorn yn mynd ar gil wobr yn ail iddyn nhw. A gallwn ni'n dadle, fel wedodd Nerys, fel peas in a pod. A ma nhw, ydy nhw'r gwartheg henffordd yma. Achos mae lliw nhw y matcho dda iawn dydyn. Yndyd. Llongorchiadau mowr iawn i'r henffordd wedi ennill pencampwriaeth y grŵp o 3. Tiwdor, diolch yn fawr iawn i chi am fod yn gwmni fi. Grisio tad, balch o cael bod yma. A dyma nhw, y tîm balch, yr henffordd wedi mynd â hi, y beirniad Nerys Ellis yn gyntaf, llongorchiadau chi ar eich gwaith. Diolch yn fawr. Wedi mwynhau? Do, yn wedi grwan. Chi ymlacio nawr? Fydda i ymlacio rwan. Na, oedd yn neis iawn cael gweld nhw. A mae mor bwysig yn dydi cael y gwartheg yn hynny, mae allan a danos i'r bobl, mae dyma beth isio i ni gyd gael ar yr ucheldir ynde. I ni'n gwybod wrth gwrs mae'r gwartheg dion Cymreig sydd efo chi adre. Gwartheg dion Cymreig sydd gyda i adre, ond oedden nhw ddim y matcho. A dyna fo ynde. Pam yr henffordd? Oedden nhw fatha, fel o'n i'n dweud, pea in a pod, oedden nhw wastad, ac matcho yn y cefn, a felly ges i yn nysgu bod grŵp o 3 i fod i fatio.
a wedyn mae'n wertheg da yma, ond dyna pam ros i'r hyn ffordd. Maen nhw'n werth i'w gweld. Maen nhw'n werth i gweld. Gair bach sydyn. Llongyfarchiadau. Thank you very much. Congratulations. Thank Where you. have you travelled from? From Swansea, South Wales. Well, fantastic. Yeah. Fantastic team. You must be over the moon as We a are breed. thrilled, absolutely thrilled. Yes. Congratulations, Llongyfarchiadau. And I believe you've travelled a bit further away. Well, the Bullers travel from Northumberland, but I actually live in Newtown, outside Welshpool. So. Well, it's great to have you here in Wales. Yeah. A cracking team. You must be chuffed to bits. over the moon, you know, cracking 3 cattle together, matched, you know, and represented the breed to the highest standard, and today it's paid off. Things are good in Newtown with the bypass now. Unbelievable. Just the speed cameras. And Llongyfarchiadau, congratulations. Thank Where you are very from? much. And Nelson, South Wales. Nelson, South Yeah, Wales. just Lovely. did well. Wales is strong in this team. It is very indeed, yes. Yeah. Da iawn. Llongyfarchiadau, Hapus iawn. da iawn. Ardderchog. Maen nhw'n werth i gweld. Llongyfarchiadau, diolch yn fawr.